الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Киназдаго баркула гьаб Рамазан моцӀ, Аллагьас баракат, рахӀмат хъумачӀараб батайги. Аллагьас нилъер цере гьарурав моцӀазда Ражаб-ШагӀбаналъул кӀалги къабул гьареги. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьабулеб дугӀа букӀун буго: «اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان». Я БетӀергьан Аллагь, нижер Ражабалдаги ШагӀбаналдаги баракат лъе, ниж Рамазан моцӀ бачӀинегӀан чӀагоги тайгин абунха. Нижеда Рамазан моцӀ бихьизе гьабе. Гьалеха гъоркьисавса исана сон щвезегӀан Аллагьас нилъ чӀагоги тана, исан соналъги Аллагьас нилъеда Рамазан моцӀги бихьизе гьабуна. Гьеб Рамазан моцӀ бихьизабиялъул, диналъул вацал, нилъеца шукру гьабизе ккела. Цере рукӀарал салафу-салихӀунаца абулеб буго, анлъго моцӀ Рамазан моцӀ бачӀине хутӀар мехалъ, Аллагьас гьарулеб букӀанила: «Я БетӀергьан Аллагь, жал Рамазан моцӀ бачӀинегӀан чӀаго тайгин», – абунха. Сахлъиги саламалъиги кьеги, гьеб Рамазан моцӀалъ жаниб жодоца гӀибадат-гӀамал гьабизе букӀин. Гьанже щай додин гьарулеб букӀараб, дузда гъуда жаниб букӀеб хиралъи бихьун, мисалалъе, къабул гьабулеб дугӀаги, кӀалал ккойиги, таравихӀал райиги, кинабго хиралъи лъидалха бугеб. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндирго асхӀабзабаз рохел бицун букӀун буго: «قد جاءكم شهر رمضان», нужер тӀадила Рамазан моцӀ бачӀун бугила, «شهر مبارك», баракатаб моцӀила, жинда жаниб алжаналъул нуцӀбиги рагьарал, жужахӀалъул нуцӀбиги къарал, цинги щетӀабиги гудрал ран рахчаралха, мисалалъе, зарал гьабизе рес гьечӀеб. Цинги гьедин рохел бицун букӀун буго. Диналъул вацал, нилъееги кӀудияб рохел буго гьаб Рамазан моцӀ тӀаде бачӀин, гьелцинги тӀахьад хъвал буго дов имамзаби ва салафу-салихӀунал гьаб Рамазан моцӀ бачӀинел хӀадурлъул рукӀун руго. Щиб хӀакъ дила жодо тӀад диналъул вацасул букӀеб, гьеб нахъбуссине гьабун, цониги чиясун гъибат-бугьтан гьабун батанани, тӀаса ун, тӀаса лъен гьарун, цин цогидаб гьарурал хӀарамал жал рукӀунатанин Аллагьасе гӀололъун тавбу гьабун, тӀахьад хъвал буго, доз дила цониги чияс рекӀелъ дила цониги чиясехун хӀасадги букӀун Рамазан моцӀ жодода тӀад бачӀинчӀила. ГъодагӀанги ракӀалги рацӀцӀад гьарун, хӀадурлъулел рукӀун гьаб Рамазан моцӀалдха. Гьел диналъул вацал, нилъецаги цинги, нилъер диналъул вацал рукӀуна, цинги гӀагар-божарал рукӀуна, цин кӀиго вац вукӀун чанги цоцазда кӀалъаварел, цинги гьаб Рамазан моцӀалъ хӀурматалъе гӀоло, цинги аварагас нахърилълъун, асхӀабзабаз нахърилълъун, нилъеца цинги тӀаса лъугьайин абун гьаризе ккел аскӀорги унха, нилъерго нафсалги къинарун. Гьеб гьабизеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьегиха. Гьанже Муса аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалам: «Я БетӀергьан Аллагь, дуца цониги чи, هل أكرمت أحدا مثل ما أكرمتني, дуца жив гӀадин цониги чи кӀодо гьавунищила, حيث أسمعتني كلامك, дуца дила жинда дурго калам рагӀинабунила, мунгогун кӀалъайзе вачанил дуца жив, гьедин кӀодо гьавурав цониги чи вугищила?» Цинги ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «Я Мусайила, ахир заманалъ букӀин бугила МухӀаммад аварагасул уммат, жинца гьел дила Рамазан моцӀги кьун кӀодо гьаризе ругила. КӀалги ккун, цинги гьурмал кьерги хисун, кӀалги бакъван, гьез гьабураб дугӀа дила жинца къабул гьабизе бугила. Цинги дудаги дидги гьоркьо дила нилъ кӀалъал мехалъ гьаб 15000 парда букӀанила, гьеб МухӀаммадил умматалъул чи дила цониги чи кӀалги ккун вакъун гьес жинде гьабураб дугӀа дила, жиндги гьесаги гьоркьо щибго парда букӀинечӀила. Дудасаги жинца гьел кӀодо гьарун вугила гьеб Рамазан моцӀги кьунха». ГьедагӀанги цинги, диналъул вацал, кӀодо гьабураб буго гьаб Рамазан моцӀ, цинги нилъеца кколеб кӀалги. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «Кинабниги инсанас гьабулеб гӀамал дила гьес жиндиего гьабулеб жо бугила кӀал хутӀунха, кӀал дила гьес жиндие гӀоло кколилха, гьеб жиндир гӀамал букӀила, жинца кьезе бугила гьесие гьелъухъ жазагин», – абунха. Гьелцинги бажарараб къайдалъ нилъецинги, нилъерго лъимал-хъизан, агьлу гӀисинал ругонаниги, дов ругьун гьарун, гьанже анкьго сон бар мехалъ как малъизе кколеб гӀадин, гьелдасанго байбихьун кӀал кквезеги нилъес лъимал тӀамизе ккола, бажарараб къайдалъ дов кквезе дуда ругьунлъизе рукӀинха. Гьелъ Аллагьас тавфикъ кьегиха киназего гьаб Рамазан моцӀ чӀаго гьабизе, сордоги гӀибадат-гӀамалда тӀамизе, къад къоялъги цинги аварагас хӀадисалда абухъе, «كم من صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش». Чан дила кӀал кколев чи вугев, кӀалдасан жиндие дила ракъиги къечги гуреб щибго кири щолар чагӀи ругел. Гьанже жакъа багӀарараб къолъ, мисалалъе, гӀезан захӀмат букӀун кӀал кквезе ккола нилъесул. КӀалги ккун хадуб ахиралда щибго кири нилъе батичӀ мехалъ, кигӀан захӀматха нилъе ахираталда букӀинар. Гъоб буго нилъец кӀалдалъун гьабулеб гӀамалдалъун нилъец нилъецго хвезабур жоха гъоб кири. Гъибат-бугьтан абун букӀа, цониги чиясул ракӀ хвезабун букӀа, гьагъадин жо, диналъул вацал, тӀаса унцуда чӀухӀичӀого, рекӀелъ хӀасад гьечӀого, кигӀан нилъ ритӀарал рукӀун ратананиги, тӀаса лъугьин абун анани, гьаб жо буха нилъер гӀибадат-гӀамал къабуллъул жо. ВитӀаравги вукӀун, дагӀбаги тун, тӀаса лъен абун аскӀов анани, нилъер лъала хӀадисалда абулеб буго, алжа макьулъев чиясе хъалабалил. Анчи мекъисги вукӀун дагӀба танани, алжаналъул рагӀавлъиялдги гьев чиясе дила хъалабалил Аллагьас. Гьединан хири жо буго тӀаса лъугьин абун аскӀор иниги, цинги нилъго тӀаса лъугьинги цогият гьариги, гьел цинги тӀоцебе дицги гьарула, кинабго дица абун тараб, гьабур тараб букӀун батанани, кинабго тӀасаги лъугьа, гьедин жив-жив чиясе бусурбабазе цинги кинабго абизе рекъарабги буго. Баркала, Аллагьас къабул гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.